ya ne ngisaqhubeka ngikhuluma ngalo ijele ngisakhuluma ngejele bafowethu ake ngintshele isiminya iqinise ningalazi niyazi ukuthi how old is the youngest killer emhlabeni wonke jikele umbulali omncane kunabo bonke abantu niyazi ukuthi uneminyaka emingaki waqala ukubulala ena 7 years wazoboshwa ena 10 years after 3 years eqalile ukubulala ebulala izingane zakwabo ebulala amakhazini wakhe abazala bakhe ngani ngesikhwele ngicabanga umntwana ona 7 isikhwele usazelaphi elala phezulu kwabo wavela wathatha ingane ilele lapha yana ingane encane ekhasayo wafika ibeka umncamelo wafika wahlala phezulu kwayo wayebulala yafa leyo ngane neyesibili kwaba yiso ingane nje efikayo la ekhaya kubo lo mntwana indiya lo mntwana engikhuluma ngaye ingane efikayo nje kubo lo mntwana lo encane uba nesikhwele wayibona nje beyiphampara beyiphakamisa beyidlalisa uba naleso sikhwele leso wayebulala no number 2 uthema ena 10 years esebulala manje number 3 kwathola ukuthi la ekhaya sebehlakaniphile bafaka ama CCTV cameras la endlini bakhani bebona lapho after 3 years esebulale unumber 3 ukuthi ake sibone ukuthi izingane mayifika la ekhaya zibulawa yini ene zonke zifa ngendlela eyodwa ziyasuffocatewa ngemcamelo zonke zifa ngendlela eyodwa bakhani bebona ke waboshwa loyo mntwana at the age of 10 lalelani ke bafowethu umdali umvela kuqala ungikhona umveli nqangi uthi kuQuran esambulweni sokugcina esingcwele umuntu obulale okhiphe umphefumulo owodwa ongenacala loyo muntu loyo isijeziso sakhe kuba sengathi ubulele abantu abaphila emhlabeni wonke kuba ngathi ubaqede bonke abantu emhlabeni ngitsheleke lo mntwana at the age of 10 useneyidumbu ezingaki ezu3 lalela ngutshele angazi noma yiRussia noma yiBangkok eThailand kuthiwa lapho kunejele okungakaze kweqa isiboshwa kulo ngendlela lela jele lela kunzima ngakhona akukaze lokulaba khona akukaze kweqa isiboshwa kulo bathi igama lalo yi-eagle ukhozi ngesizulu eagle ukhozi eagle wathiwa prison baveze umuntu lapho bafowethu isilwane somuntu uthi lo muntu yena empilweni yakhe njengoba ebhadla kuleli jele leli imphefumulo aseyihlukanise nenyama iyadlula kuyinkulungwane ezine 4000 souls ayikhiphile bafowethu wayihlukanisa nenyama wahlukumeza izihlobo zalabo bantu labo wakhalisa izingane wakhalisa abazali wakhalisa umakhelwane wakhalisa abangani wakhalisa izihlobo wakhalisa abantu abade besebenza nabo 4000 ngitshele ke ukuthi lo muntu loyo ngejudgment day kuyobe kwenzakalani kuye mayethi umdali isijeziso sakho esokuthi wena mawubulela umphefumulo wodwa ongenacala ufana nokuthi ubulela abantu abaphila emhlabeni wonke jikelele bafowethu asilibalekeleeni ijele asihambeleni kude nejele kuyafiwa ejele kubhlungu ejele angibonge